Jogging na, jogging. Punta kay tita. Sige, habulin mo yung ibon. Nasaan na yung ibon? Nasaan na yung ibon? Yan, habulin mo na yung ibon. Ayun, ano yun? Tutubi yan, tutubi. Insect. Insect. Kick, kick. Kick. Kick mo yan, kick. Kick. Malakas. Malakas na kick. Hindi ganyan. Kick mo lang. Ganun, no. Pshk. Yan. Kick. Yan. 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 Galing ah. U and P. Kick mo lang, Gi. Papuntahin mo dun sa UNP. Papuntahin mo kay tita. Balik dito, oh, papunta rito, oh. Kick mo yan, papunta ron. Andiyan na yung mga ibon. Habulin mo. Habulin mo. Doon. Dito, kick mo na to. Doon may PLU. Ang PLU. Papunta dun. Kick mo na. Kick, papunta ron kay tita. Papunta kay la tita. Kick lang, huwag mo hawakan. Kick lang, kick. Gi, papunta doon kay tita. Yan, very good. Sige na, bilis. Kick. Ako naman. Ako naman. Wow, ikaw naman. Ako man dito. Ha? Tita pa. Sige pa, ikaw naman. Tita. Tito. Ikaw, malakas. Laksan mo. Listen, Ikaw naman. Tito. Tito doon. May swing. Wow, very good. Great job, great job. Oh, may tae, may tae. May tae. Kick mo na. Kick mo na to. Ayun oh. Nakaupo. Ayun sila, nakaupo sila lolo. Dandahan ha, may butas dyan. Lagyan natin to sa basurahan. Ako na ang kukuha. Lagyan natin sa basura. Diyan ka dumaan. Sige, akyat. Go, go. Go. Wow, very good. Bilis. Great job. Malalaglag na yung sapatos mo yata. Nakabigyan. Kapon ko lang to. Ay, dito yan. Si Tito, ayun. Ano oras na? 7:10. Ano, jogging ulit tayo? Habulin natin yung ibon. Oh, bibi, wag dyan. Maraming tao dyan.